Akamang do tamuinang Fidahami sa pardoa papamunay Dilas ni rohamuna madaboto kami Lubi sianima las ni rohanami madzako kamuna Las marohamuna mamasu-masu maribata di ulah bersugut nang ilau sadariup Marideima akamang raza di wasahuta Nang di inanami nahu parsangapihami Adorak so di buhuli hamu godangu Nang rodo hami marsobat Horas mahami napasahaton sidepo para ni natuatuaon kipas na mahamuna na madzalo songonima hasahatan ni hatan nauli siya kami po para ni natuatuaon Tarida dui sian bukan ya rohamuna di bagasatikyon mangadupi hami saluhutna donga sautamuna Ema sondok ni si dua ni utur daka-daka merdigan ibing-ibing di nama notor hami so donga sahuta muna di sobhamu mar donga kepeng anggiat ma di pasu-pasu tuhat tamai gabe tu barapako di hami nama jalo alai di pasu-pasu tuhat tama di hamuna suhu nami napatu pahon asa si rohania mata nomor 2 di bata tita bai ma di hamu gabeon hamoraun hasa ngapot tujulan nyarion asa takas mau purba takas sama ujuakola takas mahamudina manduma tumakas mahamudina mamon matutu sadita baitu hatta ma kapangabahat di hamun saluhna ia tung kapar 3 bay satabai tu hatta kapangomoan ia kana markarejo tabai tu hakta akapangka nadumengan ia ka di pardalalan saya tabatu hatta ma di hahoraso di haipaso asima mata nomor 2 ruaran debata di pasah matu hamuna pasu-pasuna sumurungi ima di baleni nang niliamuna lau pasangapo kami donga sautamuna atau ngasih maruhani amatan nomor 2 debata i pasu-pasu mai pasu-pasu manang ulota asa dohono nami ma song kata hamaleton nami tuhamuna di bagasan obason dohono nami ma son ni dokne atau pasa takas ma uju purba takas ma uju kola takas ma hamudina maruma tumakas ma hamudina mamora matutu sahat nagawi ma amang pergoci ala nungasah hami marodas hami donga sahuta baik damang masih tiwi-tiwi padu merang mendoa sahatani di luluan nasari matua ison hami nuang nungaro sian persahutaon siya jala makmur sekitarna siya punguan madapotok kamu sude keluarga pinoparni na tua-tuaon
songon hatana perjolo dodohonon nami. Molo na tua-tuaon adalah anggota istimewa dodehami. Makanya mulai marujung na tua-tuaon sampai sedarion mulu kehadiran ni persahutaon boy dodohonon hera say rodo madapotok kamu titikyon. Alani siya kami dongan ni dainangon siyan persahutaon nanaeng pasaton nami tuhamuna sude pinopar ni na tua-tuaon tangiang pangiduan tomat tamat tua de bata. Asa dipasahat akka pasu-pasuna na maragami manang di dia pe mangula di pemerintahan di akka pertiga-tiga nang di akka gudang akka pacarian di liot tua ma pasu-pasuna di akka naso marasohotan di pudian nyari na tua-tuaon sedapotan ma akka dapat akka rokap naso tubuan anak dilihat Tuhan ma akka tubuan anak do tubuan boru. Iya matu. Asiruan itu hatai dilion gejagi umur di sudena pinoperni na tua-tuaon. Ido haroro nami songon mandokon hata nauli hata pasu-pasu ditikion sian hami persahutaon. Jadi molo sia kami hirai nama molo hata pasu-pasu tu saluna saya si maron tu hatai di pasahak ma di sikop itu hanimai marhite akka pasu-pasuna jakari na mengihut ima sia kami na pinarsita ni rohamu sa hatu pertikianon dakaro sikop alai di pudian ni na tua-tua tahun di pasikop de batama akaragam di pasu-pasuna di hamu naso habilangan zalomu na tu akari na mangihut ang giat didok hata ni namatua asa habis sara mahapol tahan ni mataniari hasudutan mahapol tahan di bulan ditongos na batama di hamu tu hari na nengro anak si pertahi jala borumuna parmas jala paulay Iya matu. laos mangihut tu si manang songo dia pe nabuy di patupa parsahut-hutta unang siyan gudang ngaberek kamote lumubi madihuate tulang Rico jala los di punguano do hata honokko kebetulan tapi kiriad do ikut do tiad do pinyan na tuon marnatal dang namang ido si pangido kami ada ibu namang ido si pangido siak ko ate dipikiri rohatta do parsahutaon ikut marnatal do hita taonon molo soboy pihamo yan akon na do anggo tangiangmu do pabainamu huharap po doy kebetulan hamisa diri ketua ni parsahutaon ate ame tulaku puji Tuhan Dapok masyarakat itu dim, nian merjaji doh nama saya, bulan amang boru merhasoho terdoa. Puji Tuhan mak, dioloi do pagi dua mi, nang peholan uduk di hata rupiah teh. Ala yang giat di pudian ni, inang baon, tahun 2020 pak ingot tamu yak kai botona, akang giku merhasoho tamma raja jolona teh. Nang pisah dah tulang, boru sodangam musuh di portibio. Tarida doi, siapa supa sunah jinalom, holan. Naso marhasotan ido ang giya ma dapo sirokat ito dim doho may tuang game ima si Jan niate di pasu-pasu Tuhan itu akari namang iyo amin Janne ima sada marohamu sada mapabainamu sada marang pikiramu nate jadi hupasahata mi Tuhamu tas marohamu nate tuhoro tulangon acara panotoron di hamu permusik nami siajur mula-mula siajur mula topa badamang godang mula-mula las padobu ma tu godak soba sarima tuaon asalia panggabi parhorasan badamang ma godang liati las padobu ma nang tusyuk-syuk badamang
Di Haroromuna, di Kukujuju nami, di Laut di Borginon, di Marhite Parsari Matuani, inanami nong gabion. Songo dia las ni rohamuna mandapoto kami, lubi sianido las ni rohanami. Ditangio diuli tu hatama pangidua munai dia kata pasu-pasu, hata nauli tu hami lumubi tu paparan ni renawal. Lumubi ma diang ikondang di botok pun asumar sahotan. Asa makira masyana daw maju masyana zonok. Si rokka mito dina rokka ma tua nanak tua buru sa ma tuna sorma tua. Matutu. Posor hanami mari ditanyang munai. Olon itu hatta me diak didiki na binuhulna. Noaik pe abang rajan huta setara dote. Persau tahun. Parsau tahun dalam mak sekitar na ro. Hidup. Organisasi. Neng Roma kami. Asa untuk tahun 2020 merasa tanda dua. Raja huta jalan makmuron do inata nahu persangap hami tuk songoni penatarwek kami tok kama nomor tuis muron nomor holi pe di do rohamu lau mana hinuli tujulan yarot tu pohon do puta nomor tua de bata di do na tua boras do dahano nihat di salean horas mahamu nama zalo tu kipas nama hami nama ngalian mama suma akato dimuna tu akatiki namang itu naik pe satai ma tuang pertikyan Wata dinaung si kopita maracara di Parsari Madu daun ni inatan atau baru-baru di bala di tikyo di hamu saluhukna pinoparna di tamiang nami sude nama kaholongi hamu ditangyo tuhat tamai dilemat tong saluhukna parjolo hai pasot di hamu suak soni nang gajang umur dia kan na sumar hasohota do bena sodapo si rokak mitodi di batu tuhat tamat tongi asa tung tabba silas niroha di keluarga mana di peparan ni inatta nasari matuaon di area-area nang mangikut anggiak ma di ulam marsogot di napasirung area-area ni inatta nasari matuaon di batu tuhat tamasaluhna saya unang marong atong na mga boti tuhat tama na majongjongi ulaw non siya na mamuka saha rodi na mangujungi omara siya kami parsahu taon muna asatakas diberek kamu hadirion nami nyan torok dohita parsahu taon ni alemolotung sopiga pinuaingon nong disommay sude mungkin diare marsogot hadir sude lumobi di bere hakim asa bere ngomong kaparsahu taunon omara na patut si tiruon di tonga-tonga ni kelor gaul nunga di dok katua na kaningan memang molo inat taon
rajikyat don. Ala dung marsahi ton imaju situasi na. Jadi dakurok kami ikut dohotam muna. Ala niyaha ay hamu di tanah perserahat do. Ala lihat kamu marohamu. Bohado asapa dimuton persahu tahunon. Ate bereda. Omma pesan nami tuhamu saluh na kapinoparna. Lumubi ala holakoro bawa. Ingot mai bohado hinauli ni ulaunon di patupa holong ni roha. Didongani tu hatta ma. Manang di dia pe hamu saluh na pinoparna maringanan. Totong matu hatta nama masu-masu. Nungata kacami nak kaningan di siuk-siuk kamu. Di lehok kamu do berbentuk hepeng na pinukani negarai. Ope sirono nami tu hamuna. Anggiak ma di pudian ni natana sarima tu. Mari gadda matongi di papaina munai calon muna tua karyari na mangihut. Asa sor-soran nami ma songon hatani situa-tua nama dok. Asa bitang narumiris tobon na sumorop di dolok nama perubatua. Pitaun ni ulau tak dibaga sapor gino. Tubuh honon ni pinopar ni inat taum matong dihamu saluhna. Anak riris boro torop dongamu na may sahatu na sorma tua. Asar darul luka takas patu-kutukon ni pahopu talipasa may patu-kutukon ni forbo. Pengek sorma tua mahu saluhna pinopar na. Pari gini ni anak jala jagar mahu patu-kutukon ni pahopu. Asa sah solu sahatu batian. Nunga sahati ta masih patari paran holong nasihat tuhatai. Dohot dia kadongat persahu tautai. Saya tuhat tama namanggohi saluh na dihamu pas-pasuna. Butima. Ada pe dilo na tua-tua asatinahu multio binatu panguhatan. Badamang ma godak setio-tio las padomu ma tuhasatanna. Badamang. Di Tuhan sama lihat di ita saluhna dinaro gura-gura dok juju muna na disok kami jongjong sian setrak-setrak nak kini sian ale-ale tahot na sian huria hakabe pekota sing borong-borong ala dima di hamuna hasuton nami hasuto bulun na dapat kabel tekion siang kia mututu dalatang yang nami tuhamuna sanggiat tua karina mangyut ila tuat tadi hamu hahipason terlumubi kecang ni umur tuan lumubi tu pinopar ni dainang taholong yon ala ni ma tumang mersugut saya tu rumah ari saya palebok tuhatta masaluhna ima nahopar tuha habata kota saya pasu-pasu Tuhan masaluhna makorhon pasu-pasu dolas neroha dihamuna pinopar ni dainangon songon hata ni situa-tua ma dono nabi tio main na ni budar tio main ni sumur kacang ni budar ba nunga kacang umur ni inang natahorlongyon say torop kacang ma umur muna ako paporan na do si torop pinopar tungpe si borotan hata siya kami ba Tuhan ma namang ramo tidak mas vita saluhna alani hamu amang perdual perguci dinaro kami di son jongjong saluhna ale-ale do pastra do songo-songo ni nasian huria be kamu ma godang mula-mula do sobat-sobai ay marmula do nauli marmula do nagabe bahwa nomor tua di Batawi kamu ma mangaliat gawe mangaliat horas Tuhan sultanon be kamu
sabor ginon ima marhide parsarima tuan nina tuan. Las doro hamu, las doro hanami. Neng Roma hami lau marsoba tu hamu. Alaya kamang do tamuinang. Sian ale-ale ni na tuan do siak kuria kanyate. Sian ale-ale huria do ngasaulaon. Tuk songo dia pena sobanium sobania ada si pasatun ni hami bona nia subuton tokama akarazana mi namar tuis mulo namar holi peri do rohamu lo mana hinuli tujulan ni arion tutur nama akapacarian ni akang ikodo ibo tokon ya nakuk tu dulu dapotan apa bagana lomak ya tu tuturua dapotan ina tiu ma akapacarian ibo tokon jadi noek piamak permusik kami Gabi mak kami. nang Roma hami lau marsoba tu ale-ale donga sa ulaw ni anak ko ni natuton do turia badamang magodangan opa. Kamu alani martang yang maham itu tu hatta peringkat bahasa ya sanggiat tujulan narion di basu-basu tuha kamu baka naso dapat roka dobe saya dapat roka mak akan naso tubuhan anak tua borbe asimarani Tuhan di basu-basu ma asi tubuhan anak si tua boru mahamu di pudian ni inang nata halangyon alani asa bagot nama hak tu mak dia kata di rupiah bahoras mahami nama calo sok-sok ni mamatong na mga lian. Iya matutu. Ala ni amang permusik nami nunga si dupul hami mangoday si inang natawal ngayon. Baik kamu mah godang ni tahu multio di batu panwah ton. Baik kamu mah godang si tio saat baik kamu pada umum saatan baik kamu mama. Alahamu mana para acara perpudi tapahutul mak.
hatta mo rin di para. Ang diyan matutulong masyara ko masyara ko rin no ihapon mo. Tunggu namin hatta perpulisan ng lupasan. Saat masino saat matupang gamian. Nung saat sa rohani pinggan na Allah. Bahwa maakala sa roha saat mahita sa matupang gamian. Oras mahita budiman. Oras. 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 Sapur mati. Sapur mati.
kami yang lain, tetapi berikanlah kami berkat dari tempat peristirahatanmu, Tuhan telah mencurahkan rahmah-Nya dengan umur yang panjang kepadamu, umatku. Kiranya kami yang Engkau tinggalkan bisa lebih panjang lagi usianya, dan perjalanan hidup kami diberi kekuatan menghadapi segala tantangan, segala cobaan hidup, seperti bagaimana Engkau tangguhnya selama ini yang telah Kau contohkan kepada kami. Kiranya kami yang anak-anak-Mu, gurumu, Hela, kami bisa tetap bersatu padu, saling mengisi, saling menguatkan, saling menghibur, tetap dalam satu ikatan persaudaraan yang kuat. Oma, kini Engkau telah bertemu dengan Bapak, dengan Ito, si Susi. Kiranya berbahagialah kalian di tempat peristirahatan kalian. Biarlah Tuhan yang menentukan. Iya, dari tempat jauh lihatlah kami, jangan diusik untuk mengikuti tempat peristirahatan kalian yang sekarang. Mungkin itu dari saya, itu atau Inang Tua ya, langsung ya. Waktu itu. Mama. Terima kasih Mama buat teladan Mama yang Mama berikan selama ini kepada kami. Kami akan mencontoh teladan Mama. Wanita tangguh, pejuang, pantang menyerah, takut akan Tuhan. Terima kasih Mama. Dengan penuh kasih sayang Mama selama ini membimbing, mengarahkan kami anak-anak Mama. Sekalipun kami sering berbuat menyakitkan hati Mama, tapi Mama dengan penuh kasih, penuh sabar selalu membimbing, mengarahkan kami, merangkul kami. Terima kasih Mama buat kasih sayang Mama selama ini. Dan terima kasih buat doa-doa Mama buat kami anak-anakmu, keturunanmu Mama. Selamat jalan Mama sayang. Selamat tinggal buat kami. Semoga sahalamu Mama Sumasuhami, unang kami jangan diganggu. Bila Mama melihat kami dari jauh, kami jangan diganggu ya Mama, jangan diajak-ajak ya Ma. Selamat jalan Mama sayang. Hanya dengan cara beginilah Mama teramat sangat banyak Mama yang harus kami syukuri punya Mama yang tangguh seperti Mama. Kami bangga Mama, kami sungguh bangga punya Mama yang baik, penuh kerja keras. Mamaku yang baik, maafkan kami bila ada salah selama ini. Biarlah Mama dengan penuh tenang, tersenyum, bertemu dengan Bapak di surga, bertemu Bapak, adik kami Susi, adik kami Monang, dan yang lain. Terima kasih Mama untuk contoh teladan yang Mama berikan. Selamat jalan Mama sayang, selamat tinggal buat kami. Tuhan Yesus memberkati kita semua. Apa ya?
bantu. Mama, terima kasih untuk selama ini segala atas perhatianmu, Ma. Mohon maaf atas segala kalau selama ini saya kadang susah dihubungi, Ma. Tapi sebulan terakhir kemarin Mama, kita baca terakhir, Ma. Sekali lagi saya mau memohon maaf, Ma, untuk kesalahan-kesalahan saya, Ma. Selamat jalan, Ma. Tenang di sana, Ma. Ketemu Bapak sama Bapak Gilbert. Terima kasih, Ma. Selamat untuk selama ini untuk segala kebaikan dan perhatianmu, Ma. Terima kasih, Ma. Ma, hari ini Mama akan kami antar ke tempat peristirahatan terakhir. Ma, masuk nang beha paju pada Tuhan Yesus, paju pada Bapa, paju pada kakak Susi dan helamu Bapak Gilbert. Mama adalah panutan buat kami. Mama adalah sumber inspirasi kami, Ma. Ma, doakan kami ya, Ma, anak-anakmu supaya sehat selalu, panjang umur, selalu rukun ya, Ma. Dan Mama, maafkanlah ya, Ma, atas segala kesalahan kami ketika bersama Mama dalam sikap atau tutur kata, Ma. Maafkan ya, Ma. Terima kasih, Ma, telah mendidik, telah membesarkan kami sehingga kami besar seperti ini, Mama. Pola tidak, Ma. Nah, orang berjudo kami ya, Ma. Ale Mama, seorang mau labung Tuhan Ihumada, nggak malum besaikmu. Yakin kami, Mama, pasti masuk surga, Ma. Karena Mama ada wanita yang baik, Ma. Ya, Mama. Buat Mama, mungkin aku bukan anak yang baik, bukan anak yang penurut, tapi Mama begitu hebat, kuat, dan sabar mendidik kami, terutama aku yang penuh dengan kesalahan. Untuk itu, Mama, aku minta maaf. Semoga kedepannya akan menjadi manusia yang lebih baik, Ma. Selamat jalan untuk Mama. Mak, selamat jalan Madi Mak. Malau secara pribadi, Mak. Berarti udah melepas Mak. Melalui berjumi Tuhan, Mak. Apalagi tuh kapau pomon. Saya hui ngok do Mak, tiki matu tung jabu nami. Mereka dohoi tinggal hokot tiga-tiga, Mak. Hidup kok matu, bulan pola marsa koina. Itorilah ko matu, peng Mak. Mana pola ibu tak kakang mi. Bangun menjabu mi, sogo tur batu batam. Ini ko matu, peng Mak. Bulan marsa koina. Terbangun jabu mi ni mu. Mulut dia kana hurang, udah kopi diurubi itopo. Sirki yang dibantu Oma. Martanga pudi doa tu Oma. Oma, adong situ horok ke muluniku. Itu merlojong doa mangalian. Dia pakai omu, ngasai nyoma.
Una pala pababoto kang minimo na ma. Nantar bala sa awin si ma. Asa roho ma tu dolo sanggul. Iko sedih bako di baju di bawah mama. Nantar bala sa ma. Ito roho miam na. Ilak ko na toro sebe itu bawah pumon. Luar biasa di berjam Tuhan ma. Siguro na din ganun sing otakku siyo. Sering do sip-sip aja itu baju tu syatar hilak ko ma tu jabu. Nainang na. Asa do nga baju ni mo matu ama. Sisir ko mga liama na nga mama pe palas roh aku. Asa tu boy tarbalo sa uma. Uma. Marta lele podo to narjumati ma. Pagi-pagi jam siang. Mak Jose. Rojo tu jabu arung si dono ko ni mu. Hape udah ko jolo mula sekolah mak. Mula isip yang modom niku tu uma. Daang inang satokin na mau ni mu tu ama. Daang magajang dumur niku. Langgo pala jolo mangoli to ko na sasada ini ko tu ama. Hape tinggal ako mama. Dua lah na sa mama apalagi to ki uma. Lumaki aku ma. Masa madang iton marlujo nga. Wala say tamar telepon. Siyang na ito kritis to ma. Botaran ito marika mau berko Santa Lucia ng sadar be. Apa ito na ko dawa sa Roma. Ano si dohon ako ni mo to ma. Ma, menyesal dia dong ma. Ala na sa puda ni Dora, ma. Segano toke dai luli ma. Ma, tu dia malulu aku sa ko berjono ma. Isabe pangalu-alu aku ma. Ma. Berat dia dong ma. Minta maaf mau ma. Teki mangulo ma. Serang Dora nama bejuk rom tu ma. Ma maaf ma. Bereng-bereng man senada udah ma. Makorasi masalah tu kami. Hakapin opan umon. Ma kena berju. Saya ngotakku dong ma. Ma. Sayang dia mau ma. Hami na jonjong na panopar mo na isono numa dungi tinggal honuma tetap saroha hami teu ma. Saya tong angur guar ma teu ma. Umak kuna burju. Tangnya ko mahami uma asa tetap hami. Asa sudah kapinasutan hami jala hami. Tetap sehati hami da uma kageleng mon. Unang ano kaperbedaan. Marsia jua-jua na teu ma. Kasonang beo ma di surgui ngai jupai hobe bapai saat tahu dah pelau bapa ma ngai jupai ho ma ngai jupai hobe do akang si Susi abang si Mona ngai jupai hobe ma wala bereng mahami do ma kuna burju ma apa mau ma kesalahan nami do ma palai tona ko auro ma. Tolong mah, jolo mulak mah paupum niku. Isi pia sogok modem niku to mah. Isi ngapucak buhim, aron si dohono ku mak Jose. Se mangalu, loro pia sogok se niku to mah. Ape tohono ino kambili tinggal loko dah mah. Ma. Anakku buat tapi madoko mana mah. Ala di burjumi tu mah. Saya terus dari Saryoko nang pede marpa tangga ma. Luar biasa di berjam Tuhan ma. Ma. Berat tiada ma. Allah mengadungi salahku ma. Selamat jalan madam mana. Seorang mau di surga dong ma.
Biasana inang sa minggu olo hita inang mar video call. Tu dia mau tabunan, saya muda inak tu hami tu berumu man si Pedro. Seorang mau inang ate ngai dapat toko bela amang dok pariban niba. Seorang mau dilabungi Tuhan itu inang. Selamat jalan menang, selamat tinggal mari kami. Inang, selamat jalan ma di Inang, selamat tinggal ma di Hamida Inang. Aku bawa tu bilang na abe jirong nokku di Inang. Selama on Inang, mulu si roh kami, ringanan on Inang. Terus suku doamu. Sonar Inang, boham aduh honok kuda ke Inang, alani burjumuni da Inang, apalagi katupau pumunon Inang, asal ahas mulu martelepok kita Inang, idi itu si Jose, sinamudo, kadang Inang. Selamat jalan mainang dak buat bima siro honok guna inang. Selamat tinggal ma di Hamida inang. Sayang kau sama aku, sama jalan aku, udah ketemu sama keluarga yang lain yang udah di surga sana apa. Ya, selamat jalan Opung di bekal bersama Bapa di surga. Terima kasih untuk setiap doa, untuk setiap hal kebaikan yang udah Opung berikan untuk setiap kami yang akan melanjutkan di kehidupan ini. Semoga kiranya Tuhan memberikan kekuatan, penghiburan, di mana kami semua berduka. Opung telah berpulang, tapi kami juga turut bahagia karena Opung sudah bersama Bapa di surga. Opung tidak sakit lagi, Opung sudah berkumpul dengan Opung Doli. Biar kiranya kami semakin kompak, kami semakin menjadi pribadi yang lebih baik, kami bisa semakin kuat, kami semakin tunduk dan patuh pada Tuhan. Mengucap syukur kepada Tuhan buat semua kebaikan Opung, untuk semua hal yang sudah bisa Opung lalui. Opung kuat, Opung bisa sampai dengan akhir. Mengucap syukur. Selamat jalan Opung. Kiranya kami yang di dunia semakin lebih baik lagi. Selamat jalan Opung. Opung udah nggak sakit lagi, Opung udah tenang, Opung udah bahagia, ketemu Opung Doli, ketemu Mama Susi. Kiranya Opung dapat tempat yang terbaik di surga. Diho, Opung si Pedro. Ang si Ronok, ang ginamang mananga si Ronok ko to. Alam mo nga sa ibe, tugas mo di perspeo nanggi, sonari ho ang gilam ho madapot tuhan mo. Pura maho siya pagdiyon, lama ho ang madapot tuhan mo. Nasalin mo nanggi, memang jarang doon ito komunikasi, alay ka situasi doon ang ginababaso dira. Jadi, sonari pe ang gilam ho madapot tuhan mo, ang giyak matutu, di jala tua ko ang di labong na sa siya prosemo at durang dingulum. Jadi asimaroni Tuhan, saya makorasi manggi sahalami dok badiami akapino param sudin ditinggal makan atau depa putu inang anggira, alina urok kunaliro na 2 tahun, selamat jalan madiwang gira,
Sampai jumpa di episode yang akan datang. Terima kasih Ranggida. Selamat jalan. Lahodo inang ima maperjuakon akka anggikon dot edakon. Songon na hubigay naking ni dokon edaku siapudan. Tung burjudo ho inang namarpahopi. Mauli ate mata dot tutuhani. Nuaing penang inang neng borha manon. Ngapa jumpa be? Inang tu amang dot akka hahadulim nang jumolomoding. Maria mahamu inang da. Tungpos rohakong gohoy nang jalon di batado di labungna. Dok dang boy martanya ko nang angam mudiko. Habi na mananya ko nang da. Asa bulu asa tortanya ko maanggi ko na sosohoto dope di pudini pudim. Dot edakon. As anggi maras ni roha hami di Portibion. Mana tak mo sa nadawi nang da. Ijalo tua mo di labungna. Asason ako so hari buruan. Wala nido na buhay pa sa inang dang malamak katay rin ha. Selamat jalan ma, selamat tinggal ma di hami. Betima. Selamat jalan ma tu studio inang udah. Roda hami manduluho. Yang berbicara makatay. Wala nido inang da. Selamat jalan ma diho. Sudi akang gikon itokon. Along da pinasumara mulian, along da pinasumara mangoli. Mudah-mudahan matutuluan nun. Simungi pun sida dapat rukap. Dawat akay basukon. Saya jalo tuata mau iwan mau di labung nang la. Opo selamat jalan mayo nang pecima. Nggak selesai baik tugas inang udah di dunia on. Jadi makurasi maton di yang udah tu sudah pinopar kami di son. Jadi sepeninggal inang udah semakin bersatu hati kami, bahagia semua karena bagaimanapun kami juga semua kita seperti inang udah nanti. Inilah jalannya nanti kita semua bertemu di surga yang damai. Selamat jalan inang udah. Di sahalami nang udah. Mama suma sahalam di sudi kapo param. Sadado rohani kapo param. Anakmu helam burum. Nang kasih solope. Hatu pahon adakmu ada sarima tua. Sepangidono tu sahalam molo tu adong. Si pangidomu tak kapo param mo. Unak sa persahi tumbay. Siapa ni piem. Selamat jalan mariho, selamat tinggal marihami, sahalamima, nama paramani, sudia kapo paramu, sana mesa rudi nama gudang, na di borang di pasugi nang, na di pangaratuan nang di ganu akaulona. Selamat jalan ma, selamat tinggal marihami, ora semai tasalutna. Ma. Selamat jalan Mama. Semoga ma ditinggal rumah kami. Saya dengar sudah di kabel Tuhan sudah pengiduan roh cita-cita. Kesalahan kami tu maaf memohon sangat-sangat menang di saya sama kami saya nalewat mau nambah saya di tuarina tu depan orang di ingok-ingok benar. Semoga dapat tempatnya terbaik umat di sisi ini Tuhan. Sama ini. Nang mangido ede perserangan sudah paparan ini dua tahun. Alaun nama parpudi adorak so mulai acara Laguna Yesus ngolu ni tordiku ima ban.
Je Sungolu Ni Toniku Sakit kopi honang madiriku rodina lakaki. Tabasadar harta martagia kita. Dewa tamanami para siroha jala padengkan bahasa nasumurung mauliatima di pasak rohanami napungotu zulum tongon di manugoton di parnakok ngimatani arion parpungan nami di tongon di bagason ali Tuhan jumulu di isian parbino Tuhanmu ima parpunguan sari matua nang jumulu sari matua na tua-tua na hinaholongan ni rohanami pangisi ni bagason pos dorohanami ali Tuhan dipudian ni na tua-tua namion lehonomu aka silas neroha disudi aka paparana sana met sa rodi na magudang parabisukamu aka nahudu li parsekolana lehonomu tabani pangkat di aka na ukarejo lehonomu tiuruni aka pasaria di aka nomor 33 asa toktong di baga salas neroha hami madalani hari-hari na pinasahat mo tuhami do mangulo siluan nami hobar tulo manorham. Padao akaparmarasya kami. Tabay akasilas na roha. Lumubima ditikyo di ari na binhul nami. Na yung ulahon nami maulahon habatahon nami na somaralo tulo manorham. Padao akapangabati. Patiur ulahonon. Lehon sarani roha. Turtuhi rohani akan tua-tua lau mangazari hami bonani hasuhuton. Asaboy mardalan ulaun sarimatua ni natua-tua namion. Di bagasan las roha dohot sadani roha. Asa totong marulu puluk daging doto dinami mamuji pasang guarmu nasutumi buli. Godang dupenek si Panginoon nami siyan ho ali Tuhan. Huboto hami hodo haroroan ni paso-paso. Radido di julum akapaso-pasi. Atau pasahat may tuhami na po sa na lumubi matupapara ni na tuwa-tuwa namin. Ali Tuhan di akapadalan ng gulo namin huwa tuhami nagdusa duhami. Jumulo se sama dusa nami. Asa tamahami hasahatan ni pasu-pasumi. Tabani na pinasa mo tuhami gano. Jalo matangyang Panginoon namin mariti asi dotol raham di hami. Amen. Horas mahita.